Ni sa bula vinaka tale na dau vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka na iPunjas, celebrating 90 years. Ko na nomuni dauniveiqaravi, ko na gone ni lama i vana veidabe, Baby Shark. Drau bula vinaka na turaga, drau vakabula mada vei ira na vakasarasara tiko mai na yakavi edai. Ia bula vinaka, qo Mark Rasikaseka. E, qo Samu Turaga tale, kila cava? Vaka tale meu wele au na voqa ni domo i Baby Shark. Sa rui BBC, e? Sega, nomu tale de tu sa tiko mai na loma ni retio. Ko na sa tevu mai, e? Io, vakadua. E, ia, voqa me tu sa intro tiko tu va na retio. Sa voqa, ai, ko tu sa katikati tale retio. O sa raici iko yani, o sa nanuma mada o sa na veivosa vua. Io. Ia, vinaka vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemuni na sema toka qori, loma ni basi beka. Vei kemuni na marama tina tale ga ena vuku ni kena vakarautaki toka beka na vakayakavi. Nanumi tiko ira na luveda, da raica tiko na bogi. Sa tekivu gole tiko mai kina, vei kemudrau na turaga. Tekivu gole tiko mai kina na nodra vakamacala ira na daunivakadidike, vei ira tabana ni draki ena noda vuravura. Me baleta tiko na draki batabata, sa tekivu lako curumi sara ga, tekivu sara ga mai na 5 na kaloko mataka nikua. Io. Me yacova sara yani na vula ko Okosita. Na draki batabata ra tukuna tiko ni sa tekivu yawaka mai na matanisiga na vuravura. Mai na gauna oqo me yacova yani ni cava na vula ko Okosita. Sa tekivu vakila na cagi ni sa batabata mai na katakata ni siga sa tekivu yawaki keda mai na gauna oqo. Veivakananumi tiko ga vei kemuni kece tale na marama tina, e? Me baleta tiko na nodra bula ira na luveda vaka kina vei keda tale ga na lewe ni vuvale. O yau oqo kemudrau na turaga. Sa kau tu ga mai oqo, sa tau tu ga mai loma na tea, ginger tea. Sa dina. Ia, baleta na cagi ni kalava qo gunu. Ia, ka dina. Alright. Alright, ko sa qai raici koya tiko ni sa vaqo koya. Alright. Qo sa, qo na fullback ni Makoi Bulldogs, dua na gauna. Sa dina. Io, qo tale na gauna, na gauna. Ni dina ni sa dau mai raici koya ni sa kavilu toka vaqo, se sa vuca toka. Io, na nona gauna. Na isulu. Qo e dua na suitu toka qo ni timi ni Makoi Bulldogs. Io. Ni o Mako koya ni sa, ni bini tu mada ga vaka na ni dabe tu vaqo. Era raica koya na tamata. Ni o koya na yacana tu mada ko Mako Rasekaseka. Ka kece re seresereka loma ni rara yani. Qi fullback tu mai vaqo, qo ka drau tu mai na qi. Io. Era dua na gauna. Era dua na gauna. Io, vei kemuni. Na gauna qo sa gunu ginger tea na fullback. Io, na vakamakawa, vakamakawa tiko. Qo mada ga se qai tekivu la, 5 la na kaloko e yacova mai na gauna qo. Io. Sa tekivu vakilai tiko qo, ko na levu ni cumu ko qai mai vaqo i daku vaqo i cake, o rai ni rai. Qo ka ni rai, e? E, o rai ka, o rai. O ko na gone. Io. O ko na naba 3 ni Tailevu. O, dotani. E vakilai na mosi ni duru na. Io. Levu ni ciaba qori. Ko na naba 3 e senta tale ga. Io. Dua na gauna, dua na gauna qo sa qo vola itukutuku rogo levu tiko vua. Io. Io. Dua na gauna gole mai na timi ni Macuata me rubi caka vata ni timi Tailevu. Qo dua me trail ga Vukelulu, qai tu ga mai na koro. Io. Trail ga Vukelulu. Lotulevu sa ratou vodo tale vana waqa. Qo a tiko qo Samu. Oi. Taka me rito mo sa levu, baleta sa kana bai ni Toga, e? A? Kana bai ni Toga. E lavo ko vatukutuku tiko. Ia, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai vanua tani. E, ko tiko keda vata tiko mai na mona livaliva. Io. Da veiraici tiko ena kaukaua ni kena tarai keda vata tiko na mona livaliva na drau ni veiyawa ni Viti FM. Io. Mai na vanua levu o Amerika, New Zealand, Australia, na yatu Esia, na yatu Tokalau e Loma. Io. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai ena yatu Pasifika. Kila ni edai sa da sarava tiko na nona sa tekivu, me sa tekivu na soqo mai na vanua vakaturaga o, na yasana vakaturaga o Lau, mai na yanuyanu o Nayau. Io. Au na mataqali qo, me sa laki yakavi qo noqu cakacaka tiko ga na sarava tiko na, kila na itovo vakavanua. Qori. E dua na tiki ni itovo vakavanua ena veivakunuvi. So na turaga. Io, o raici kemudrau sa tekivu a qai tiko na wini matamudrau. Drau. Io. Kaukaua ni nomudrau. Kaukaua ni noqu vakasarava tiko na veivuke. Ko drau sa tekivu. Noqu vanonova tiko vaqo na screen ni talevoni, screen TV. Io. Noqu saga sara ga au meu kila. Io. E caka vakacava na veivuke. Vakila mo kila. Io, mo kila, mo vakila tale, e caka vakacava na veibuli. Sa dina. E dua tani tu na veibuli, e? Io. Vaka iko mai na vanua, dua tani kena icakacaka, mai Cakaudrove. Io. O yau i Tailevu, e dua tani. O ratou na turaga mataqali mai na yatu Lomai, e dua tani. Io. E? O ratou na yatu Lomai, dua tani. O ratou gona ni caka vaka na veibuli, o ratou lili cake, o ratou lili. E beka. Io, na vakabula tu vei kemuni kece sara na turaga marama Tovata, vakatale kina vei kemuni kece sara. Tovata. Na tiko voli mai ena vuku ni soqo levu ka vakayacori tiko mai Nayau. Nayau, ena mataka edai. Siga vinaka nikua, sa mai qaravi rawa e dua nikua. Io. Se vo tale tiko na veiqaraqaravi. Ori. Keitou sa vakanananu vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Mataka lailai sara, se mataka lailai. Mataka lailai. Sa qaravi na lotu, 6 na kaloko, 6. 6 na kaloko. Au qai yadra mai, meu qai yadra mai mataka lailai qo, sa lai yakavi tale qo. Yadrava na mataka lailai, voleka na 9, voleka na tiko na 9. Au sa sarava ni sa qai mai na veiqaraqaravi vakavanua o ratou mai na yau, e. Rairai vinaka ni sa kacivi toka na itutu vakavanua me sa vakadratami. Au na ka, so na vanua oqo, e se wari tiki ni vagunuvi so na, e. Vakadua. E, na noda rai, e. Na ka dodonu me caka. Veitalia iko turaga ni Nakoro, turaga ni tikina, e, dua na turaga levu ni dua na yasana, e. Ko sa bulia. Io, kemuni, ke a ni a sega ni dro mai Davuilevu. Kemuni a rai tiko tale ga mai na. Io, vaka vei au. A sa na lai vakatawa toka i turaga na Tuniyau. Ia, vei au turaga na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai na dua na gauna lekaleka oqo. Ena veitokoni vinaka nei cei? Punjas. Celebrating 90 years. Ia, oqo ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece na turaga na marama ena yakavi vinaka nikua. Tou na vakabula sara tiko vei marama kai Mita Signa. Sema tiko mai na vanua levu o Switzerland, sa loma levu tiko yani Nuita Police, o Maqira mai Taveuni. Vei iratou kece sara na vuvale. Vaka tale ga kina na vuvale nei Akuila vata kei Ana mai na vanua levu o Australia. Vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu mai Tokani, vaka tale ga kina na vuvale Tui Vuaka mai Varanise. Qori. Io. O Tui Vuaka gole ga mai Viti. Ko sa volai mai Taveuni koya. Sa volai mai Taveuni. Vakadua, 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 vakadua. Io. O Tui Vuaka. Oi. E dua na. Io. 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 Vuaka ni Taveuni. Io. Sa vuaka ni Taveuni. Oi. Bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na dau sema tale tu ga mai ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Ga da dau rai tale tu ga ni dau biu tu ko na vakilakila mada, e? Io, kilakila mada. E, ko dau biu tu. Vara me vakilakila. Mo vakilakila mada, o cei e dau taba tiko? Ko talivi na va. Io. Biuta tiko ga na kilakila mada. Okei. Kilakila mada, qori, qori sa bede tiko. Io, na kilakila mada. E dau biu tiko yani. Io. E dau biuta ni kina, dau vasarava toka. Ni biu kece na vei, o ira kece na cauravou, era matataka na noda timi ni vanua. Me qai biu na kemuni taba. Au sa dau qoroqoro ga na levu ni comment eratou dau biuta tiko qori. O Mister Wainiqolo, kei ratou kece ni lawalawa qori me baleti kemuni, e? Isa, isa. Io, Tito Wainiqolo, vata kei na vuvale, vakataki na vuvale Peceli Yato. Qori. Nei Wes Nacalevu, bula vinaka na vuvale Tuisova. O ni vinaka tiko vei iratou na boys. Ena vuku ni qito na macawa qo, vata kei Scotland. Qori, qo na veidresu ga ni bulabula qo. Kuvu na rara, e Laucala qo ni rau na sota qo na matatimi ni noda vanua. Io. Vata na matatimi ni Scotland, na kai vei rau vakaraica tiko na nodatou page. Ni sa biu cake tiko na sa vakatakata tiko Albert Park, e? Io. Matatimi ni Scotland. Matatimi ni Scotland. Orait, kava, orait, o ratou na vakatakata tu na timi ni lai, o ratou timi ni Scotland, o ratou gunu wai buta vinaka sara tu ga. Io. Gunu wai buta vinaka sara tu ga o ratou na timi ni Scotland. Vaka o ratou vinaka, baleta cava? O ratou sega ni qai gadreva me ratou na qai mai druka tale ena rara levu na HFC Bank Stadium. Au vakabula vua na vuvale mai Makuluva. Dou bula vinaka na vuvale mai Makuluva family. Ai dou raica tiko ni veiveisau toka noqu sote veisiga. Na vuvale qo Makuluva, o ratou dua nodratou itavi toka noqu sote. Dua na siga, dua na sote, dua na siga, dua na sote, dua na siga, dua na sote. Sa dina. Mai vei, mai na koro se ko na Makuluva yani? Na Makuluva. Ha? Ko na Makuluva, na Makuluva qo. Oi. Io, qo dua na vuvale mai na koro, e yacana toka Makuluva. Iko na raica qai ni vaqo na loma ni tukoro. Na vuvale, e toka donuya sara ga na yasa ni neitou vale levu. Sa dina. E yanuyanu tiko o koya. Oi. E yacana tiko kina o Makuluva. Bula vinaka vei kemudou mai Makuluva, bula vinaka tukaqu kini, Bualu Mita, o ratou na noqu nei. Kila ni o noqu talailai, gauna qo, e gone dau soko tu, tu i wasawasa na gauna qo. Io. Ena tere sara vei au tiko mai. Vakavinavinakataka na veisote roka totoka. Io. Mai dei qo, o vaqo, kei u tu bali tau, dra nanumi ira da dua na qito tiko na timi ni Drua. Io. Io, sa dara toka ena sote ni Drua. Se vavei, e? Io, ora ni tu laki na qori ko na cava qo? Na Jebres, e cava qo? Na taba ni titi qo. Io, vakavinavinaka tiko, du na, ira na du sarasara tu vaqo. Era dau vinaka tu ira me da dau riri vinaka, e? Vaka qo caka tiko mai Toga, tapa, Toga tapa. Na dua na kaba ni sote. Io. Toga tapa, vaka drau qo, ie. Toga tapa, dotani, dotani. Korosi, korosi. E so da dau raica vaqo, e? Io. Au mo volia sara ga dua na sote ni turaga tani. Se ni raka sekaseka, e? Io. Qo. O ra sekaseka, e? Io. E, ra sekaseka. Se ni raka sekaseka. Se o rai ni o raka sekaseka. Io, Ron, dua na gauna. Ni o ouch, isa, rest in peace, ouch. Ni o tamai Debora, o koya tamai takilai levu, e? Io. Oti keitou qai mani gole sobu tu yani, sobu tu yani o koya na siga 12. Keitou gole sobu tu yani qori ko na Terry Walk. Keitou lai duri sara tu na Terry Walk, me keitou lai vakayagataka tu na siga levu. Na kidal keitou sa ratou lako mai ratou tolo veibuni. E rua, dua na marama, dua na marama, kei rua na gone, oti dua na gone yalewa. Gone yalewa lako mai qo sa vaqo sa na vei nona. Ina, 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 ina. O ouch mama, o ouch mama. Vakuvuti nana. E cava o koya, e dau qito rakavi. E timi ni Drua, e timi ni Drua, se timi bero. E se timi ni Drua ka qori, te dua valasalasa. Isa, ni bula turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai lesu vei kemuni tale mai dua na gauna lekaleka ga mai qo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia, tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua ena sala ni kaburaki oka na Viti FM, vanua vinaka tu vei kemuni kece sara veiwekani. Ena vuku ni nomuni dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu me vakadre kemuni tu na veiyakavi kece sara. Veitokoni vinaka kina Punjas, celebrating 90 years. Ia, na vuvale nei Mek Rabeta mai na vanua levu ko Igiladi. Sa vakananumi vinaka tu kina vei Mere Rabeta, Mek Rabeta, o Bruno vata kei Suji. Ena yakavi nikua vakatale kina vuvale nei Mera Colo mai na vanua levu o California mai Amerika. E kemudrau na turaga, au raica tiko na vuku ni na nodra vagunuvi tiko na gone turaga bale na Tui Nayau. Se bera tiko ni coba oqo vua na title ni coba oqo na Tui Lau, e? Io. Na Sau ni Vanua ko Lau. Sau ni Vanua ko Lau. Koya me na qai vakayacori na siga Lotulevu oqo. Lotulevu. Ia, da raica tiko na, ie, au vakaraica tiko na, ni ira na vagunuvi, warai, ni ira na vagunuvi, ira sa dau kavo, sa dau sa tola na nodra bilo, e? Qai ni dra tale tiko na bogi o Tui Nabukebuke mai Levuka, sa dra tale toka ga i kea na nona vata kei o koya mai Nadawa. E, mai Gau. Sa biuta toka ga na nodra bilo. O ni ra sa vagunuvi. E so tiko qo, raici iko na siga ya ni o qai tu mai. Ko tu na bilo, tau tu na begi. Ko tale beka sa vagunuvi. Ora, o ko tiko na bilo qori, ke lili na bilo, vara vale, me kena ikuri. Oi, o tu bisa ke sumo tau. Baleta ni o koya ni shark, e? Ni qio. Io. E, matai kina tiko mani vosa manumanu. Io. Na vanua vinaka levu tale vei kemuni kece sara na veiwekani. Vinaka, vinaka. Ena vuku ni vakayacori ni soqo levu mai Nayau, e? Io. Io, dua na noa tale ga au raica tiko dua na post. E, dua na post mai Lakeba na gauna sa kele yani kina o ira na lori kece ko na Siga Tabu. Io. Io, ra dabe tu ira na kena marama, qo e dua na marama, dua na qasenivuli, warai ni marama mai Lakeba. Nona sa qoroya toka o koya e qasenivuli tu mai na taudaku ni, mai na daku ni yanuyanu o Lakeba, mai Tubou sana qo, koya tiko mai sana dua. Levuka. Warai, o Levuka voleka tu Laikea. Ko na toka mai ke o koya mai Sarasara sala. Ra mai dabe sala, daku i ko na yanuyanu ni sana dua. Daku i Lakeba qo. Warai, o qoro Lakeba tiko la. Oi, daku i Lakeba. Dua tale na, au tu qai mata vana tale na qo. Ko na sa veivatawataka tiko na veitalanoa. Ia, ko mai vaqoroqoro o koya, tu na koya, e so na motoka e ka rabaraba, so na motoka e ka dodonu, so ka motomoto. Sa qai raica vakadua qori? Sa qai raica vakadua. E tu mai. Na levu ni motoka ra sa qai tu ni kea. Oi, kena ibalebale sa qai raica vakadua na motoka. Qai raica o koya so ko vakatavulai ni ko warai. A keria. Io, koya o vaqo koya. O, sa qoroqoro tu ga ko na marama qasenivuli qo. Vakabula tale tiko ga vei kemuni madam. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Au kila na nona post beka sa na tekivu vakamuria kina qo koya na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Ia, dina sara, vakabula tale toka ga vei kemuni kece sara na noda ni sema tiko mai na vanua levu Australia. E yakavi na kavi rau vakadromusiga tiko na Suru na Belo. Dua na ka na binibini wekada mai Australia era dodou vakamuria tiko mai. Bulou. Na sala ni kakaburaki qo na Viti. Bulou na ka tavalequ, io. Bulou, gauna qo sa biu mai Invercargill. Io. Sa laki tiko sara ga koya vua na koro ni lotu mai New Zealand. Christchurch. Oi. Sa vakabula tiko yani vua na koro ni lotu mai New Zealand, drau bula vinaka na veiwatini, o Tea kei Bulou. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Dua na siga au na qai gade yani. Sa dina. Sa vuru caka oti toka qo noqu passport. Io. Caka oti qo noqu passport, au sa na corresponding sara yani vei kemudrau. Au sa na qai yani vei kemudrau dua na siga. Kila na, kila. Au sa rerevaka nomu veiyala qo New Zealand. Baleta? Ni na caka iko lai gunu yaqona mai New Zealand, maca New Zealand, de Australia. Qai mateni tamata me macamaca vanua, macamaca vanua. Koya me iko mo na kau mada i lolobu. Io. Matai mada ya. Kevaka se bera ni o qai New Zealand. Ko na sa tukuna toka me lai boi na koro. Ora, ko qo me ko lai tirenitaki kea vakavinaka. Tirenitaki me, ni bera ni o qai lomani dua na macawa ya, iko mo tirenitaki mai lolobu. Baleta ni da raica ko na vei iratou na qasenivuli ko mai talanoataka tiko vei rau qo. Io. Io. Ni tukuna ga o koya. Io. Ko karua la ni o qai la mai lomani taoni, io, ko na qai ni kai Viti. Io. No kauta koya na timi ni lelean me qai New Zealand. Qori ko New Zealand. Karua la ni o kauta la yani qo na mo qai lako i taoni, mo qai vara ma banitoa. Io, o cei o banitoa vei iratou? Warai, banitoa tiko New Zealand. Ui. Ke tu ko levu ni gunu yaqona e caka tu mai kea. Warai, qori tu tiko na qo, mo iko qo mo tirenitaki tale i lolobu. Baleta me kakua tale ni rogo mai dua ni talanoa vaya. Io, o iko na ka mo tirenitaki. Iko mo qai ni kea, mo sa tukuna qai keitou qai qiri. O sa vakanokara. O yau sa kusa tu lako New Zealand na vanua ni, o balabala vulavula. Dua na turaga. Io. Na watina e cakacaka qasenivuli Saint Joseph. Io. Sa vakadavo roji, nona vale sara. Oi. Ni sova sara ko ni yaqona vale sigi. Qori. E sa dua, qai dua via kututu qori na lobu. Tere macala ko qori, da sova beka lava nona meteresi na yaqona. Oi. Sa tabu ni ko wavu. Sere roda. Oi, ko sa na vesu qo, mo sa na terenitaki, terenitaki. Io. Qarauna. Mo na vesu ligamu. Io. Vesu ligamu. Io. O qai vagunuvi. Io, ma. O qai vagunuvi tiko. Io. Vesu ko ligamu, o qai vagunuvi tiko. Io, bala. Taki veitaravi, tibi kemu suki, biu gusumu. Io. Sova tiko gusumu na yaqona. Vesu ligamu, vesu na yavamu, kua ni dro. Io, kevaka, Sega me kakota ni vesu vaqori. Io. Me rau vesu vata ga, me rau daku vata ga vata kei Toki Lolobu. Io. Vesu vata vaqo ligadrau, rau qai vagunuvi rau. Isa, bula vinaka Toki Lolobu, kila ni ko na saka vei keitou tiko mai na yakavi edai, raica na matanitalanoa. Io, nomu siga ni sucu. Keitou vinakata tiko, rau vinakata tiko na lala qo, rau qo, rau dusia tiko qo. Io. Qo vaka tiko vei au, rau via vala tiko vata Toki Lolobu. Io, na Toki Lolobu keirau veitacini. Io. Au na tera vakadua ni saga i marimari. Se mu bolu tiko e dua na gauna. Na vakamacala caka tiko qo vei au Toki Lolobu, vaka vei au, rau na rogo, e rau vei challenge tiko. Io, ga ya, ni una, o yau mada ga qo se bera tiko ni ya. Ni una yaco i nona vale, o koya e kila na vanua ena vuni kina. Ko nona tanoa levu ya ena vuni tale i loma o koya. Kaba! Io. E de nuku. Io, ko na turaga, dua na cakacaka qo ni dua sa boli au vua na gunu yaqona. Au dau tera rawata. Me dua vaqo, duru gunu yaqona, duru bilo levu. Au dau tera rawata. E vinaka ga qo vei au. Koya me takica ga mai, solia mai. Oh. Koya me bilo levu. Se duru i losi vale. Me tu ga vaqo sa, kemudrau, duru levu ni yaqona, vaka va, e? Io. E tara kila e loma na koya me boli au tiko, e? Me yaco ni nona tu, kemudrau. Na nomudou dou kila, de qo mo sa na bilo sisinai tiko kina. Au e rawa ni lusi. Me tu ga solia mai, qai raica kina na gunu tiko via. Au na vala e tere ka vakagusi, e ka ga ni yalo, e. Io. Solia mai, solia mai, solia mai, wasa. Io, na gauna drau sa vesu tu, drau sa vakanadaku tu kei Demesi. Io. Sa vakanadaku tu vaqo, e. E, na dua na ka keirau cakava, ka bani qo, ko keirau sa li back to back keirau. Sega, na gauna qo, mo terenitaki. Me qai biu kai, kemudrau tale nomu ika. Ia, vakabula tale tiko ga yani vei Wamen Lee ena vuku ni nomuni sema tale mai qo. Qo e dua na turaga ni Kadavu. Ena nona veiqaravi tu qo koya, nona cakacaka ga mai Niusiladi. Oya na dau samaka na veivale ni volavola ni veiyakavi me ra sa suka. O ira. O. Sa koya ga ya. Qo na turaga qo Wamen Lee, sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. E nona tau draki, eda tiko kina qo na draki mai na ceva. Kila tale tu ga qo o Toki Lolobu. Sa dina. Oi, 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 kila vinaka toka qo, a tiko na draki mai kea, vinaka vakalevu. A tiko, na sa dina draki vinaka na Viti FM, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na dau vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, kemudrau na turaga sa iotioti ni segment qo. Da vakabula mada vei ira kece sara na draiva ra sotava tiko na kiu, vakabula tale ga na duidui valenikura vei kemuni na nau. Valenikura cava ga na duidui kakana era saqa, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Au na mukaviri, o qai ga yani sa tavoki tu mai rua na chicken slice, e dua na bowl noodle. Ia qori gona, ko ira gona sega ni vavalenikura qori, e? E gona, o ira na tere vakavalenikura, e, qori vakabula tale ga vei ira. E so vavalenikura tiko. Sega ni dua na kakana e tavoki tiko. Io, vinaka. Io, vakavalenikura, o ira ni vakavalenikura. Tavoki tiko na kakana. Ca, e so na vakavalenikura tiko. Alright. Tavoki tiko na bisikete. Alright. Oi, o kana ka tiko, ni wara ni o vakabula tiko vaqo, vakabula tiko vei ira na, tiko ira marama i valenikura. E? Vakabula tale ga vei ira ko ra warai tale tiko ga na nodra valenikura. Io, ni bula vinaka keda na tautauvata tiko, warai tiko na noda valenikura. Vata, vata. Vata, vata ga valeleka. Keda tautauvata tiko, na noda warai tiko na valenikura. E, tautauvata tiko. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Ena yakavi edai. Kemuni ie. Ie. Ie, ke ko via Vorelavete. Io. Vorelavete qai ke. Ke a susu ko sa vaka me 18 tiko vei keitou. A tiri me Ravete. Ia, au na vakabula tale mada ga ina yatu e sa balabalavu. Ena hotel Rogo Kakilai Paradise Cove. Io. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Ena yakavi edai o Toki Lolobu, druku ni vakasagai koya. Koya e dua tani na mataqali tamata koya. Oi, o koya tale a vabilo. Dina ni tamata lidilidi ka toka vaya. Io. Koya na yate vakacava beka tiko, yate beka vakacava, yate beka vakavi. Yate beka vakavi qori me musula na bui na ciba. Rogoca. Au nanuma ni tukuna mo maka me, o koya tale a vabilo, nanuma sa ka mo maka, o koya tale a vadraudrau tiko. Ia, vakabula tiko yani vei Toki Lolobu, nomu sema tale toka ga mai qori. Dua na siga tu sa na vodo mada na taxi warara, sa kilai koya vinaka tiko mai qori. Okay, okay. O cei na taxi ya? Okay. Okay. Ha? Okay. 679. Tabloki, 679. Qori. Ia. Vanua ya me tu na qai lai sota yani kina na ilolobu, ena vuku ni dua tale mada. E dua na siga levu na Kaviri, noqu qai mai. E dua na volitaki coinji e yaco mai. Io, io. O mai qai mai tovolea vakadua ko na dudu kila toka na banana cake, e? Io. Qo na vunji pae. Oi. Io. Oso. O yau na noqu siga sucu tale ga, noqu siga sucu, na noqu yabaki 16 kemudou na turaga. Na menu kece e caka, e curu maliwa kina na vunji. Chop suey vunji, kari vunji, ika vakalolo vunji. Sa dede na gauna, qai curu tale ke o vunji, na Kaviri, pae vunji. Kana vunji. Na taucoko vunji, yaco na ice cream vunji, e caka mai Taveuni. Sa dina. Noqu siga sucu, noqu yabaki 16. Ia, e caka mai Taveuni, na menu taucoko e qai, ke kari toa, chop suey toa, oya, ena maliwa tiko loma na vunji me. Qo dua na taga vunji dreu, guileca me kumi Suva. Io. Qai tukuna o noqu momo, menu kece e caka keri. Curu maliwa yani kina na vunji dreu. Ni sa tukuna vaqo vei iratou. Kemudou na ice cream. Na lai dolava ga na fridge, a tu mai loma me ice cream. Na container na 4.5 sara. Io. 4.5 na ice cream sa marau tu na yaloqu sa. Ice cream sa davo tu mai. Qo raica ga ni na kena idola, ni sa dola oti. Io. O vaqo, dua beka sa takica beka na ice cream qo, qo mo qo mai ke. Io. Dola mada ga vaqo vei. O na vunji vakasoso, e? Vakasoso, o. Vakaciri loloma. Ia na Kaviri, sa oti beka 16, 17, 16, 19, 20, 21, 22, 23. Sa oti e vitu na yabaki. Io. Mo qai mai kania tale, dua na kakana, me toka i loma na vunji. O cei volitaka? Vunji pae. Okay. 670, Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemudou tale na timi ni Mataivalu, ni sema tale tu ga mai na gauna vinaka qo. Timi ni Mataivalu na gauna qo. Tereni vakaukauwa sara tu qo. Me ratou na mai sota kei na timi ni British Army. Eratou na mai curtain raiser tiko ena qito ena macawa oqo. Nodrau na calidi na timi ni Viti kei na timi ni Scotland. Qori. Curtain raiser, rau na mata timi qo. Na ivalu e rua qo, na ivalu. Na ivalu qo, qo sota na bola tagane vata na bola ni Viti. Kea. Vata va, e? Bola tagane vata na bola ni Viti. Qo rau sota na siga qo rau qo. Nodrau bola qo. Io, qo nodrau bolebole. O ira ni bola, nodrau bolebole. Bola ni Viti. Io. Vata na bola ni bola tagane. O, qo na sota vakasicinidakai qo. Ra vuka tale ga mai na kena helicopter, io, era vakatabana mai na kena waqa tale ga, manu. Vakacibi valu rara. Vakacibi valu rara. Io, io. Na macawa sa oti sa caka tale mai na koro na register. Io. Register na timi, o sa biuta tiko kina na yaca i Toke Lolobu, vata i Aciku qo, o rau sa register mai. Io, vata fullback mai ko Bulldogs. E kai, a keke tu na dakuna. O, kedrau sa register tiko mai na koro. Rau tiko dua na tamata me flank vinaka me butako polo, e. Io. Au raici tiko tu na tamata butako. A musu. Ka dua yacana tu vei ira na dau butako polo qori na ball hunter. Ball hunter, io. Qo, tamata vinaka ni ball hunter, tiko. Wara tiko keitou na size vaqo. Io. Kila keitou na size ni cegu tu na bui dai, ka ni bulibuli tu la vavunji, ko kara tiko. Na gauna sara, na gauna sara. Na gauna sara dau qito kina vata kei na kaile. Curu mai koya i loma. Mai koya i loma me lai kana icumu. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, ni dau vakamuria tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. O kila ni na soko qo na qai lai vakayacori sara tiko na siga Lotulevu na veivagunuvi. Io. Io, na soko qo, au diva sara ga mo laki mo tu kina. Sara. Dua na ka noqu na qai tiko mada la ni mataka lailai noqu qai mai. Io. Dua na ka noqu sarava na mataka lailai, au qai mai cakacaka. Dua na e qai sara na wai ni matamu. Ia, right. Noqu sarava toka na ivakaro vakavanua. Io. So vanua sa leqa. Nona sa vakila tu ya. Sa, so na vanua mada qo vaka, io mai na koro. Au sa lai sarava ga vakadua na veibuli caka mai Bau. Au buke na gone kina noqu, na usa magiti. Io. Au buli butuki Bau rawa kina. Au raici Vatinitawake, au raica na valenilotu. So na vanua tabu vaya. Dau qai kina vaka na qai qo na yau. O raica ni, e milioni sara, tukuna o Gaundar. E milioni sara ga vakailavo. Na ka eratou rawata na soqo wale ga qo. Io, raica qo ra tiko mai qo mai na yau, e? Io, qai vakacava ira na pari mai Lakeba. Me a qai kina. Sega, sa kalougata ga ni rau veiyawaki toka na yanuyanu e rua, e, Lakeba vata kei na yau. Io. E vakacava li na ivodovodo mai nodra sa biubiu tale mai na mataka nikua. Good. Mai Lakeba, me ra lako qo i na yau. Ke tukuna o ratou na tabana ni vanua mamaca i Waitala, kevaka me a dre vakalevu, me qai yabaki mai qo, wavu, takoso sara. Kea? Lakeba tu na yau. Pare sa takoso kea. Pare. O yau ke nomu na soqo ke au a vakapare tu. Io. Io, tu bolea mo biu na cakacaka mada mo liu pare mada ga. Ni sa milioni rawa ko ga dou tala re milioni. Ia sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka nidai. O kila ni warai ni dua na ucu mai duru tiko qori vei kemudrau. Io, vakadua. Mai, mai, mai. Qo e dua na qaiqai vakaturaga qo. Au sa guilecava na vanua ratou gole kina. Ia, au nanuma meu talanoataka mada la vei keda na yakavi nidai. E dua na gone. Io. E tubu cake mai ena dua na vuvale. Qo na talanoa na soli vakasama tale ga kina. Vakaibalebale. Ia, vakaibalebale. Sa ra mai cava tale tiko ga kina na noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nidai. Ko na gone qo, nona tubu cake mai e raici tinana vei tamana ni warai ni rau kauaitaki koya sara vakalevu. Io. Warai ni tokoni vua na vuli, e koya gone susu o koya. Dua na siga sa susu o koya na gone qo sa lai qase. Sa rogoca sara ga o koya e dua na siga ni rau veiba o tamana kei tinana. Na gone qori e sega ni mai luvequ. Sa dina. E vatu vua na itautau ni vosa, e. Na se qai veiyabaki 15 beka. Na siga ni veitalanoa e toka vakadua na vakasama ko na gone qo. Me yacova sara ga ni laki vuli, rawata nona vuli. Sa interview toka o koya dua na gauna. Sa tarogi tiko mai. Vakamacala tiko kemuni. Na nona vakamacala o koya qai ubia o koya na gone susu, e. Io. O tukana o tamana o tinana sa rau qase. Qai dua na siga sa rau sa tukituki mai, o koya sa biuta mai na vuvale ya, sa mai tiki Suva. Qai sa qase. Qai tukituki o tamana me laki kerea mada ga vei koya me dua mada la me rau soli ti vakaveiwatini. Io, i sele. Sa dola mai o koya na katuba, dola mai na office. Kerekere toka no i luvaqu. O kerea me dua mada la me rau soli ti i vale. Ia o koya sa biubiu makawa mai vana vale. Io. Dua na veitalanoa ga e cala loma ya, cemuri mai. Sa mai tiko ga nona dua, sa mai dua toka nona vale. Qai tukuna lesu o koya na itukutuku ya. Io. Iko bau kila na gauna au se qai yabaki 15 kina. Io. Drau veiba qai cavutu kina na vosa ya. Io. Ni warai ni mai luvemudrau. Na vosa ya toka vei au. Vaqara na nomudrau soli ti. Kila e dua na ivakavuvuli ca, e? Vei kemuni ragone, nanuma vinaka se bula tiko na itubutubu, mo ni sa lai cakacaka. Na vo ga ni bula sa tu qori vei rau. Support tiko rau sara vakaukaua. Kila ni rau na tubutubu se bula. Donu vinaka sara. O rau na tubutubu vakavei au sa so sa vakacegu. So na itubutubu vakavei au. E cava, e levu na noqu tubutubu. Ia, na tokoni vinaka na itubutubu dau veisusu, e? Au kila o Samu ni na yaco qo ko na veivakaluveni, e? Me na lomani au, raica toka vei au tiko. Ia. O ko ratou na luve, na ikoba tiko. Ia, sa vakanuinui vinaka tale vei keda sara, da veilomani vakalevu. Ia, vakadua. Veilomani vinaka na veiwatini, dau tukuna o Karua Mike. Ia. Na veilomani vinaka na itubutubu, na lomani vinaka na gone, e? Ia. Na ka usutu levu ni ka ga ni noda veiqaravi, vaka ya na nodra qaravi vinaka na cava. Dua na sara, sara, sara. Qo se bera tiko vei au, na se bera tiko ni solisoli. Sa tolu. Sa se bera tiko ni solisoli. Sa toka vei au so na vakasama ni veisusu vaqo. Io. O, sa bure ko sa ke qai rua mada la se dua bure. Maroroya qori qai lai veitalanoataki lolobu. Mai cava tale toka mai ke. Lolobu, ora keitou mai lolobu. E noda program qo ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Rawa ni eda mai veidredrevaki tu kina ena veiyakavi oqo. Na itokani ga ni veiqaravi oqo, Mark Rasekaseka. Turaga tani qo. Ko na gone la vei vei ta bibi qo, Baby Shark.